Сӕрдыгон сывӕллӕттӕн райдайы уӕгъд рӕстӕг. Бирӕтӕ дзы улӕфынмӕ араст вӕййынц республикӕйы лагертӕм. Цӕмӕй уым сӕ рӕстӕг арвитой пайдаимӕ, уый тыххӕй сын аразынц алыхуызон цымыдисаг мадзӕлттӕ. Зӕгъӕм, лагерь «Металлург». Абон сӕ бабӕрӕг кодтой скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды ӕмӕ сывӕллӕтты цӕдисы уӕнгтӕ. Уыдон «Добро не уходит на каникулы», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты хъомылгӕнинӕгтӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уымӕй уӕлдай ма алыхуызон хъӕзтытӕ дӕр. Сабиты зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ ногӕй цы базыдтой, уый тыххӕй радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Ацы хъазт командӕйы архайджыты ӕрбамгом кодта. Лагерь «Металлург»-ы цы сывӕллӕттӕ улӕфынц, уыдонӕн абон рауад ӕцӕг бӕрӕгбон. Фадат сын уыд хи бафӕлварын алыхуызон хъӕзтыты, эстафетӕты ӕмӕ ӕндӕр хъӕлдзӕг мадзӕлтты. Скъоладзаутӕ ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды ӕмӕ сывӕллӕтты цӕдисы уӕнгтӕ фӕсивӕдӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Абон Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлд сӕмбырд сты лагерь «Металлург»-ы, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ ахъазӕм. Уыдзысты спортивон, активон хъӕзтытӕ, перетягивание каната, эстафетӕтӕ, утки-охотники. Уыдзысты ма творческий конкурстӕ. Тынг активон сывӕллӕттӕн та ратдзыстӕм лӕвӕрттӕ. Абон мах сцӕттӕ кодтам дынджыр программӕ, сывӕллӕттимӕ ахъаздзыстӕм ивазӕнтӕй. Нӕ бабутӕн ӕмӕ нӕ детудӕн дӕр ацы хъазт зонгӕ уыд. Скӕндзыстӕм эстафетӕ, базонгӕ кӕндзыстӕм сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсейы конкурсы «Лидер России» финалисттимӕ. Стӕй се ппӕтӕй активон сывӕллӕттӕн ратдзыстӕм лӕвӕрттӕ. Скъоладзаутӕ ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды сывӕллӕтты цӕдисы уӕнгтӕ цы хъӕзтытӕ бацӕттӕ кодтой, уым сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй бацархайдтой. Мадзаларазджытӕ ма фӕсивӕдӕн бацамыдтой, нӕ хистӕртӕ цы цымыдисаг хъӕзтытӕй хъазыдысты, уыдон дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ сабитӕн сты пайда, уӕлдайдӕр та сӕрдыгон. Сегодня ребята будут давать мастер-класс. Сывӕллӕтты лагеры хъомылгӕнинӕгтӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, бацӕттӕ сын кодтой хъазынӕн фӕзтӕ спортивон ӕмӕ зонадон хъӕзтытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан – скъоладзаутӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитой. Скъоладзаутӕ сӕхимӕ куы ацӕуой, уӕд сӕ хӕдзары кӕрты иннӕ сабитимӕ абон цы хъӕзтытӕ базыдтой, уыдонӕй сӕхи ирхӕфдзысты. Сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг ӕрмӕст хъӕзтытыл нӕ бахардз кодтой. Мадзалӕй сӕхицӕн хатдзӕгтӕ дӕр скодтой. Фӕсивӕдӕн фадат уыд «Лидеры России» зӕгъгӕ конкурсы уӕлахиздзаутӕ Гогаты Алан ӕмӕ Баситы Маратимӕ фембӕлын. Конкурсы архайджытӕ лагеры хъомылгӕнинӕгтӕн радзырдтой сӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма уазджытӕн фӕрстытӕ дӕр радтой. Лагеры разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ. Адон цы уазджытӕ нӕм ӕрбацыди, уыдоны куыст у тынг зынаргъ. Уыдон кӕстӕрты кӕнынц иумӕ. Хорз кӕстӕртӕ амонынц раст фӕндагыл. Ӕмӕ мӕнӕ махмӕ дӕр ӕрбацыдысты, цӕмӕй мах кӕстӕртӕн радзурой. Ахӕм мадзӕлттӕ сарӕзтой республикӕйы цалдӕр лагеры – Тӕмискъы, Фениксы ӕмӕ ӕндӕрты. Скъоладзаутӕ ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды ӕмӕ сывӕллӕтты цӕдисы уӕнгтӕ дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц ахӕм фембӕлдтытӕ аразын. Бабӕрӕг ма кӕндзысты Горный воздух ӕмӕ Урсдоны лагерьтӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Козаты Зауыр. Ахӕм хабӕрттӕ.